Ngafitshazana ngaphambi kwenhlahlubo zomnyaka opheleleko, ingcenye yamatlasi alumatha umlilo omkhulu esikolweni iMoyepi Secondary. Abafundi basala banganabuyo lokhuyana kutsha amatlasi njengomana bekuyindawo yokuhlolela iinhlahlubo zabo zokuphela komnyaka. Solo kwalokho-ke amatlasi asele kahlalazele khulu begodu kuncane khulu kwenziwe emnyango wezefundo eMpumalanga ukujamiselela amatlasi atjhileko. Lokho tshiya ababelethi bakhulelwe zinhloko. Bana ba pitlagana ka mo ditlelaseng, tshwanetse sekolo sa ko Mepe se lokisiwe, bana ba nne pila. Sekolo sela ne ba ntlosa roof, ka ipotsa re no ba tlo se renew le jaanong se sa le bjao, a re itse gore go etsagalang. Ezinye izakhamuzi esele zikhulile zithi zizwa ubuhlungu ngombana nazo zafunda kiso lesi sikolo ngabo-1950s. Umnyango uthi uzokusebenzisa enye imali yesabelo semali ekhutshwe kilo mnyaka wemali ukufaka amatlasi wesikhatshana nakusalungiswa lesi sikolo. We are aware of the overcrowding challenges at Moepi High School, and this is mainly because some of the classrooms were torched last year in December and we had to wait for this current financial year budget allocation. The department has started with the process of relocating mobile classrooms from a nearby school as an interim relief. Amapholisa weMpumalanga khange atholakale malungana nokusazisa bona sebarage kangangani ngephenyo lomlilo. Abafundi bathi banethemba lokuthi umnyango uzobanikela amatlasi ngaphambi kwenhlahlubo zaphakathi komnyaka kulobu busika.